Oh, sim aw, sim aw, Siangte, sim aw, sim aw, a ngah, sim aw. Amah tla hin a sim sehla cu kai cu kai sawn ding a, ani hi ṭong thiam pa lo i, kanmah ei am lo, Laizo ṭong te. Sinan kha, sim duhmi tla a thiam cu thiam ko ding i, kan dung naite ah khan, hmun khat ah khan an rak ambush i, mi ṭang ngai in tin lo kap. Mi ṭang ngai in an kap i cucu, Pathian in a hum rori si ko, pali in mi ṭang nga rori in kha, mi ṭang, amah kha hmailam ah shipi kha va feh, an umnak kha va hawl i cucu amah lawng kha motorcycle ah feh i lamzin ah an rak kham i an rak kap cu nangmah vun pe aw, na mit kil te na vun hmu kha. In cycle thawn ka suk i cu Lancawng sin, Nemi sin in phah feh cu zin cang in in rak bawh cia i cu ka mit sir ten ka hmu i minung pali in run kap i cu van ṭhat ah, Pathian in hum i keimah khal anmah ka hmuh ve te khan kham ah ka dawp ve mai cycle thawn. A cutin atu tiang cu ka him Pathian in zaangfah i, cumi hnu khalah, mizan tini lam khalah kan tong aw i Pathian in humhim thotho. U le nau sung le khat khuapi vangpi nanmai thlacamnak zar si. Si, Pathian in hi a hum nasa, a ralṭha tuk le pek i ni hi MJ lai khalah, kan rinsan zetmi kan ralkap si. MJ lai khalah hi kan rinsan tukmi si, jet fighter in an rak kap ah khan, kan dung live ah ka relmi kha amah si, khimi jet in kha an run kap i a kiang casi kha an a khuh ṭheh, jet fighter i a kapnak leilung in an sil tikah khami kha kan lung khal a mit ṭheh a ti, lei khu lakah khan a meithal a la i a hmu lo nain lei khu lak kha ka kap nasa a ti. Cule khami ah khan a rualpi dang khan a tang i lei in a khuhmi casi kha an rak huat rero lai ah khan a cerek mu cem i meithal dang a la i a kap lala, meithal dang la i kap khatin meithal zun nga lai kha cem ko, amah lawng kap i zanlam a rung cu hi tawk hi i tin a saihnak kha zawng ṭheh a na zet a ti. Minung pakhat i meithal mu, 400 500 lai kap rero tu kha amah kha rak si. Khati vekin ralṭha zetin rak kap lo sehla, ralhrang khan jet fighter in a thlak ve ten cun ani kha cu Myanmar i khatin, MJ lai kha khuasung lut rori tumin khatin ra an si, anmah pawl kha nasa zetin ka thin kha rak phang tuk i, maimai rori, in liamsan maw si kan ti, rualpi dang khal cu an ṭap i, khimi scout drone in kan zoh sal i, a bike lawng kan hmu an ti zin thlang ah, cucu an vun zoh cu, an hmu nawn lo ce, walkie talkie in an ko rero khal le a awi nawn lo i, a talkie cu a thlau ta maw maw, khimi pau a cem si maw cu ka thei lo, ka sut leh sal ding i. Cutin kha khat lam ah a so, a so i, nazi 3 hnu an ti maw, cumi ah hramlak zin in kha a ken a so, a so i a ken a feh sal i, a rualpi hnenah kha ra suak sal. Cule zanlam zawng ah khan in sim sal i, maimai cu a zanlam kha tuicawng a nei lo rori, zanlam khalah khan khatlukin a ni kat rori in an rak kap i an ṭhelh i, a bang zet in ken a feh ding hmang kan ti nain, zanlam ah kha a equipment kha hruh sal i front line ah thlun hai thotho ti thu kha in hun sim i, cuti vekin kan nau le hi an ṭang nasa i, ṭong an thiam lo deuh i kha an, yang te ding mitui kan ṭul sammi khi dunglam in a rangrang in in rak tawlrel sak a si le, kan hrang ah cun kan ral donak ah hin, kan cang thei a si ti a run timi te khal kha mipi in, in rak theihpi tho in, thla tla in camsak pi in, ṭul sammi sum le pai lam in khal in rak bawm kel in, in rak ṭanpi kel in, ral in do kel pi in, in dopi hrih hram uh ti kha ka run lo sawm, lungawi. Caan in pei ka lungawi.